Kevin O'Brien, is dóigh an t-imreoir is cáiliúil a tháinig amach as an gcontae seo riamh. Roinnt spáis agus tá spás taobh istigh más féidir le Mark Dowling é a fheiceáil. Dowling ar an chiotóg agus níor bhuail sé sách cumhachtach í agus tógtha go deas sa chúl ag John Brennan ó Chumann Uí Annracháin ach droch-ghlanadh amach aige. Roinnt spáis anois anseo ag Thomas Harney. Fear beag. Déanta go han-mhaith ag Harney. Agus an chéad scór den chluiche faighte ag leathchúlaí ar dheis Chill Mhantáin, Thomas Harney, ag imirt sa chraobh den chéad uair inniu agus fíorscór Cill Mhantáin pointe, Ceatharlach gan tada. Bhuel, pointe an-mhaith ar fad a bhí ansin agus rinne Thomas Harney é féin an imirt uilig idir chun sin agus ghlac sé pointe go han-mhaith mar dúirt sin a chéad chluiche aige. Agus an briseadh faighte istigh ansin ag Pat Nolan. Sílim gur briseadh gach liathróid i lár na páirce go dtí seo, a Ghearaí. Iad is dócha ar bhreith ceart ar an liathróid sin, ceann an-ard buailte ar fad ansin ag Mark Dowling agus tá an chéad phointe faighte ag Mark do Cheatharlach sa gcluiche. Cill Mhantáin 2 phointe, Ceatharlach pointe amháin. Bhuel, tógfaidh sin an spiorad anois ag Ceatharlach. Ball, lads, ball, lads, ball. Johnny Kavanagh, fear eile a d'imir iománaíocht aréir sa chraobh i gcoinne Bhaile Átha Cliath. É féin agus Johnny Nevin an bheirt a bhí i gceist. Tá siad ag imirt inniu ach seans go mbeidh siad tuirseach leis an teas seo ag deireadh an lae. Fíorchosaint ar fad ach tá an liathróid faighte ag Nolan. Tá neart spáis taobh amuigh anseo anois ag Morrissey agus tá sí curtha thar an trasnán aige. An dá. Í tógtha ag Willie Quinlan arís. Kieran Kelly. Pas deas trasna na páirce. Seans anseo b'fhéidir anois ag Ronan Donnelly. Tá sé ag déanamh go han-mhaith agus, bhuel, an-bhrú agus an-chosaint b'fhéidir ansin ag Barry O'Donovan agus tá sí ar fóraoil arís. Bhuel, déarfainn ansin b'fhéidir, a Ghearaí, go raibh an t-ádh ar Bharry O'Donovan nár tugadh saorchic ina éadan mar tháinig suas go ndearna sé feall ansin nuair a bhí an liathróid go díreach á bualadh. Bhuel, caithfidh Cyril Hughes a bheith roinnt aimhreasach ag an stáitse seo, Anton. Cheithre cinn anois curtha amú ag Ceatharlach. Tá sin, agus ar ndóigh, sin rud atá ann go bhfuil cuma níos slachtmhaire ar Chill Mhantáin nuair a fhaigheann siad seilbh ar an liathróid ach níl siad ábalta ar an liathróid a fháil thar lár na páirce faoi láthair. Barry O'Donovan á bpiocadh sin suas. Ag tíocht amach go maith. Agus an droch-áit le bheith ag pasáil gearr ach éiríonn leo roinnt spáis a chruthú amuigh ansin. Siad O'Brien agus brúite isteach sa droim ansin ag Seán Cavanagh agus b'fhéidir go mbeadh an réiteoir, sea, tá ainm Seán Cavanagh imithe isteach mar rogha. Má dhéanann sé drochfheall eile mar sin, gabhfaidh sé isteach sa leabhar nótaí agus gheobhaidh sé cárta buí. Barry Sheehan síos sa chliathán. Tógtha go han-deas ar fad ansin ag Ronan Coffey. Tá siad ag súil go ndéanfaidh Ronan cúis mhaith inniu mar lántosach agus tá sé tarraingthe chun talúna agus tá Kevin O'Brien ag tíocht trasna. Sin an feall arís. Ceann sciobtha tógtha ag O'Brien ach droch-cheann ar fad agus tá sin an-éasca ag cosantóirí Chill Bhuel, Ceatharlach agus Seán Cavanagh ag tógáil an iomarca as an liathróid ansin ach d'éirigh leis an liathróid a scaoileadh amach. Sin Andrew Cordon isteach go lár na páirce áit a bhfuil Jody Morrissey. Jody ag imirt thar a bheith domhain ach pas deas beag isteach íseal, áit a dtaitníonn sé leis na tosaithe. Mark Dowling. Agus iad ag oibriú an ceann seo isteach go deas. Sin é Ciarán Kelly ag tabhairt faoi scór ach, bhuel, ní féidir mórán a rá faoi sin, Anton, ach níl sé go maith. Bhí sé i bhfad amach nuair a bhuail sé sin agus dáiríre bhí cuid mhór roghanna aige gan dul fá choinne an phointe ansin. D'fhéadfadh sé an liathróid sin a ligint isteach agus b'fhéidir seans níos fearr a thabhairt do dhuine de na tosaithe istigh. Agus mar a dúirt tú, ní fhaca an liathróid, b'fhéidir, taobh istigh de líne na slat agus fir Cheatharlaigh uair amháin agus fuair Cill Mhantáin scór aisti. Bhuel, go dtí seo, níl Cill Mhantáin ag déanamh gnoithe rómhaith i lár na páirce. Tá siad slachtmhar go maith nuair a théann siad suas sna tosaithe. Sin é Tony Hannon anois. Is é fós ag dul isteach, 50 slat taobh amuigh den chúl agus é ag déanamh leis. Fíor-ruathar aonair ar fad anseo ó Hannon. Pas deas isteach, seans ar chúl! Agus tá sí curtha ar fóraoil agus tá sé sin go han-dona ar fad agus is dóigh liom Tommy Gill a chuir an ceann sin amú. Bhuel, i ndáiríre, ba cheart, ní amháin go raibh, ba cheart go mbeadh pointe ansin aige, sílim féin gur cheart go mbeadh cúl ansin aige, mar fuair sé an-phas agus é taobh istigh de na mharcálaí. Sin arís é. Sea, Tommy Gill a bhí ann agus, bhuel, an chéad iarracht curtha amú ag Cill Mhantáin sa gcluiche agus b'fhéidir an tseans is fearr a bhí ann sa chluiche go dtí seo. Cé a bheas an ceann seo? Daoine ag éirí go hard ach tá sí faighte ag Kevin O'Brien. Trevor Doyle. Buailte go hard trasna na páirce aige agus anois tá roinnt mhaith spáis anseo ag an fear a fuair an t-aon scór den chluiche, Thomas Harney. Agus é fós aige. Tacaíocht ag teastáil uaidh agus sin ceann an-ard ag Shane O'Neill agus ní bhfuil sé sin sách cumhachtach agus tá sí sábhailte go héasca ag John Brennan arís. Seán Cavanagh. Drochphas eile agus sin an áit a bhfuil siad ag imirt go dona ach sin fíorchic ar fad agus fíorscór ar fad faighte ag Tony Hannon do Chill Mhantáin agus tá dhá phointe anois faighte ag beirt ag imirt sa chraobh den chéad uair inniu, Harney an chéad cheann agus Tony Hannon an ceann sin. Bhuel, beidh Tony Hannon an-tsásta leis sin ar fad. Bhí sé thart ar leathchéad slat amach ansin nuair a fuair sé an pas sin agus bhí sé an-chruinn lena chic. Déarfainn go dtógfaidh sin Cill Mhantáin agus ar ndóigh, de réir mar a théann seo ar aghaidh, muna bhfaigheann Ceatharlach cúpla scór, sílim go dtitfidh an tóin astu. Ar ndóigh, níl mórán cleachtaidh ag na foirne seo ag gnóthachtáil cluichí craoibhe. 1996, an uair dheireanach agus Ceatharlach a bhuail Cill Mhantáin, 4-10 in aghaidh 3-10. Súil againn go mbeidh an iomaíocht chomh maith inniu. Bhuel, ag an am sin, ar ndóigh, bhí Éire Óg in uachtar i Laighin agus bhí cuid mhór d'Éire Óg ag imirt do Cheatharlach. Tá an fhoireann sin anois imithe i léig rud beag agus tá Craobh Uí Annracháin tagtha chun cinn i gCeatharlach ach ní dóigh liom go bhfuil siad chomh maith agus a bhí Éire Óg. Is mar a dúirt tú, níl ach beirt de fhoireann Éire Óg ag imirt do Cheatharlach inniu ach siod é caiptín na foirne, Breffni Hannon ó Chumann Uí Annracháin. Ní hin an pas is fearr a cuireadh isteach riamh ag tosach agus tá sí i mbéal fóraoil arís. Sin an deacracht mór atá ag Ceatharlach. Níl siad ábalta ar a gcuid pasanna a chur i gceann a chéile, níl a gcuid comhimeartha rómhaith ar chor ar bith. Tá siad míshlachtmhar go maith agus sílim gur sin an difear is mó atá eatarthu féin agus Cill Mhantáin. Tá cuma níos contúirtí ar Chill Mhantáin nuair a théann siad sin ar an ionsaí. An liathróid ag titim 50 slat taobh amuigh de chúl Chill Mhantáin agus an briseadh faighte istigh ansin ag Pat Nolan. Sílim gur briseadh gach liathróid i lár na páirce go dtí seo, a Ghearaí. Iad is dócha ar fhear breith ceart ar an liathróid sin. Ceann an-ard buailte ar fad ansin ag Mark Dowling agus tá an chéad phointe faighte ag Mark do Cheatharlach sa gcluiche. Cill Mhantáin 2 phointe, Ceatharlach pointe amháin. Bhuel, tógfaidh sin an spiorad anois ag Ceatharlach. Ball lads, ball lads, ball! Bhuel, théis sé cinn a chur amú, bhí sé in am acu is b'fhéidir scóráil agus tá 12 nóiméad imithe sa gcluiche. Bhuel, bhí an pointe sin a dhíobháil go holc orthu, a Ghearaí, agus mar a dúirt mé cúpla bomaite ó shin, muna bhfaigheadh siad scór gan mhoill, bhrisfeadh sin croí ar fad acu, chuir siad an oiread sin amú. Bhuel, an bhfeicfidh muid an geábh seo, an féidir le aon duine greim glan a fháil air? Bhuel, ní bhfaigheann duine ar bith greim glan ón chic sin agus b'fhéidir go bhfuil an ghaoth sin níos láidre ná mar a cheapann muid. Bhuel, tá na bratacha ag séideadh go láidir ansin ach bhí an cic sin buailte go han-dona ar fad. Agus tá roinnt spáis anseo ag Ken Walker. Agus, bhuel, feall déanta ag Ken ar Barry O'Donovan. Is cic saor a bheas ann do Chill Mhantáin. Iad ag tógáil uafás ama leis an gcic saor seo. Bhuel, tá rud éigin ar siúl ansin, sílim go bhfuil liathróid bog nó rud éigin, tá siad ag athrá ansin. Ceann sin níos troime b'fhéidir agus níos cruaí. Tony Hannon arís. Thaispeáin sé go dtí seo gur féidir leis rith má fhaigheann sé spás ach sin drochphas amach is amach agus níl seans ag Ronan Coffey an ceann sin a fháil. Johnny Kavanagh, fear eile a d'imir iománaíocht aréir. sa chraobh i gcoinne Bleá Cliath. É féin agus Johnny Nevin an bheirt a bhí i gceist. Tá siad ag imirt inniu ach seans go mbeidh siad tuirseach leis an teas seo ag deireadh an lae. Fíorchosaint ar fad ach tá an liathróid faighte ag Nolan. Tá neart spáis taobh amuigh anseo anois ag Morrissey agus tá sí curtha thar an trasnán aige. An darna pointe faighte ag Ceatharlach taobh istigh de 2 nóiméad. Jody Morrissey an leath-thosaí Chláir a fuair an ceann sin agus bhí sé sin níos fearr, Anton. An-chreidiúint ag dul do Jody Morrissey ansin. Rith sé amach ansin, bhí sé amuigh ansin ina aonar, ní raibh á mharcáil ina dhiaidh agus cuireadh an pas amach aige agus ghlac sé pointe go han-mhaith. Bhí sé thart ar 10 slat is 20 amach nó b'fhéidir dhá scór slat amach agus fuair sé pointe an-mhaith. Tá lár páirce ag éirí go hard agus, bhuel, fuair beirt acu grianghlan ar an gceann sin, ní briseadh chor ar bith í. Bhuel, sin an chéad cheann nár briseadh. An choimhlint go dtí seo idir Barry Sheehan agus Philip Nolan i lár na páirce ansin. Níltear ag iarraidh na himreoirí eile fanacht siar ach cinnte go mbrisfear an ceann seo freisin. Tá sé ina rírá agus tá sí pioctha suas ar deireadh ag Brian Whelan ach tá Brian tugtha chun talúna. Ceann sciobtha tógtha ag Kevin O'Brien. Seo le Shane O'Neill. Agus a gheansaí tarraingthe ansin agus sin ainm Jody Morrissey dul isteach sna leabhair nótaí gan dabht ar bith. Agus ní féidir leis sin a dhéanamh. Sílim go bhfuil an chontúirt ann go bhfuil sé cárta buí anseo. Agus is dóigh liom gur cineál feall proifisiúnta a bhí ann agus tá an chéad cárta buí den lá tugtha go leaththosach an Chláir Cheatharlaigh, Jody Morrissey. Kevin O'Brien. Síos i dtreo Gill. Isteach sa spás. Ach, bhuel, ní hin é an pas is fearr ach fós féin. B'fhéidir go raibh mí-ádh ansin ar lánchúlaí Cheatharlaigh, Andrew Corden, mar go ndeachaigh sé isteach lena bhróig ach bhí an liathróid ar an talamh. Ach bíodh sé mar atá, tá seans ag Tommy Gill Cill Mhantáin a chur chun tosaigh. Bhuel, tá sí ag dul i dtreo an chúil nó b'fhéidir ar fóraoil ach tá sí curtha amach ag cúl báire Cheatharlaigh, John Brennan, i gcomhair cic 5 mhéadar is dhá scór. Bhuel, bhí seans maith ansin ag Tommy Gill agus i ndáiríre níor bhuail sé an chic sin go rómhaith. Bhí cuma sa deireadh uirthi nuair a tháinig cúl báire amach ansin gur b'fhéidir go raibh sí ag tarraingt ar choirnéal an eangaigh. Bhuel, tá Trevor Doyle tagtha amach anois chun an cic seo a thóigeáil, ceann sciobtha arís agus í bhriste síos ag Gill agus siod é Thomas Harney ach í briste amach óna lámh aige agus glanta ag cúlaí Cheatharlaigh. Preabfaidh sí seo go hard agus cosaint deas déanta thiar ansin ag Tom Burke. Déanta go deas aige. Pas deas isteach sa lár chuig Kevin O'Brien. Déanfaidh O'Brien neart gluaiseacht taobh istigh dhó ach cé go gcuirfidh sé an phas? Agus, bhuel, feall eile déanta thíos ansin ar Ronan Coffey. Agus an réiteoir ag dul anall. Sin arís é. Agus bhí sé sin cineál go dona ar fad ó Andrew Corden. Rabhadh faighte aige. An dtabharfaidh Kevin O'Brien faoi scór anseo? Tá an uillinn géar ach ba chóir go mbeadh sé muiníneach go maith. Buailte go hard. Agus tá, ní hea, tá an fheadóg séidte ag an réiteoir agus. Sílim go raibh an fhear sa chearnóg ansin, sílim gur Tommy Gill a bhí ansin, ab é? Agus bhí sé ina sheasamh sa chearnóg sula dtáinig an liathróid isteach. Bhuel, thosaigh an slua ag béicíl ag ceapadh go raibh cúl ann ach níl aon chead seasamh sa gcoirnéal nuair atá an liathróid ag tíocht trasna. I dtreo Gill arís ach an ceann sin gnóite ag Fleming, ní den chéad uair inniu. Ken Walker. Suas i dtreo na dtosaithe. An ceann sin briste isteach go deas ach níl duine ar bith ann mar go raibh an lántosach Ronan Donnelly tagtha amach. Bhuel, i ndáiríre, dá bhfanfadh Ronan istigh ina áit ansin, chuirfeadh an liathróid sin isteach san áit ar cheart dó sin a bheith agus bhí seans ag an chúl báire é sin a ghlanadh amach. Shane Nolan. Amach chomh fada le Shane O'Neill. Leis an gciotóg suas go hard. Agus tá sí sin caillte go dona agus anois tá roinnt spáis ag Ronan Coffey a dhul i dtreo an chúil. Déanfaidh sé faoi scór. An-seans anseo agus tá sí sábhailte go hiontach ag cúl báire Cheatharlaigh ach an dara iarracht ansin ag Trevor Doyle agus tá sí curtha thar an trasnán aige. Ach bhí seans iontach ag Trevor Doyle ar chúl ach rinne John Brennan fíorshábháil do Cheatharlaigh. Bhuel, sílim i ndáiríre go mb'fhéidir nár cheart go dtabharfadh Ronan Coffey an pas sin uaidh ar chor ar bith. Sílim b'fhéidir go raibh seans chomh maith aige féin agus a bhí ag Trevor Doyle leis an cúl a ghlacadh ach fuair siad pointe as. Seo an seans arís ag Doyle. Léim an chúl báire síos agus fair play go Doyle, bhí sé sciobtha chun an liathróid sin a fháil agus í a chur idir na guaillí. 19 nóiméad caite mar sin. 3 phointe ag Cill Mhantáin, péire ag Ceatharlach agus an iomaíocht níos fearr anois ná mar a bhí sé ag tús an chluiche. Bhuel, tá an cluiche ag glanadh suas, tá sé rud beag níos slachtmhara anois ná mar a bhí sé i dtús báire ansin. Tá an comhimirt níos fearr ná mar a bhí sé. Sin é Jody Morrissey, an leath-thosach láir. Breffni Hannon. Pas an-ard ar fad agus tá sí briste ar aghaidh ansin ag Mark Dowling. Agus droch-tackle ceart curtha isteach ansin ag Brian Whelan. Agus b'fhéidir go bhfuil Brian Whelan chun rabhadh a fháil anseo, nó cárta b'fhéidir ón réiteoir. Arís de. Sea. Droch-tackle ansin ar Johnny Nevin. Mark Dowling mar sin. Pointe amháin faighte aige sa gcluiche go dtí seo. Cic maith a bheas anseo má théann sí thar an trasnán. Tá droch-uileag ansin do dhuine atá ag dul a bhualadh na dheasóg. Tá an uileag géar go maith ansin agus tá sé thart ar 40 slat amach nó b'fhéidir rud beag thar 40 slat. Buailte go maith aige. Ah, sin fíorscór ar fad. Scór iontach. Tógann sé go leor leor ama ó scór a chuid cic saoranna agus bhreathnaigh sé ar an slua agus chuir sé a dhá lámh in airde. Thaitnigh sé sin leis. 3-3. Tógfaidh sin an spiorad aige agus bhéarfaidh sé muinín dó. Cuideoidh sé le féinmhuinín ina gcuid imirt le Cill Mhantáin. Ceathrú uaire fágtha mar sin sa chéad leath agus na foirne ar comhscór sa ngrian anseo in Eachroim. Seán Cavanagh. Bhuel, is dóigh liom gur choinnigh sé an liathróid sin rófhada agus cic saor isteach a bheas ann do Chill Mhantáin. Bhuel, thángthas dúinn ansin, a Ghearaí, go raibh an réiteoir iontach dian ar fad air. Ní fhacthas domhsa gur choinnigh sé an liathróid chomh fada sin. B'fhéidir gur leag sé lámh ar an liathróid nuair a bhí an liathróid ar an talamh. Sin é Doyle arís, fear a fuair an scór deireanach do Chill Mhantáin. Ag déanamh go han-mhaith. Seans ag Doyle! Sin cúl iontach! Bhuel, bhí seans an-mhaith aige cúpla nóiméad ó shin nuair a sábháileadh a iarracht, ach m'anam gur rinne sé an cúl sin uilig as a stuaim féin. Cill Mhantáin 1-3, Ceatharlach 3 phointe. Bhuel, mar dúirt tú ansin, a Ghearaí, creidiúint mhór dul dó ansin. Bhuail sé a mharcáil go han-mhaith ar fad agus ghlac sé a scór go hiontach. Ní raibh mórán leithead idir a cúl báire agus a cúl ansin ach phioc sé, phioc sé an spota go maith agus bháigh sé san eangach í. Bhuel, an féidir le Ceatharlach dul ar ais suas na páirce agus freagra a thabhairt ar an scór sin? Agus, bhuel, tá sé sin go dona ar fad ó chaiptín Cheatharlaigh, Breffni Hannon. Bhris sé go dona ar Thomas Harney ansin. Sílim go mbeidh cárta buí ag dul ansin. Bhí, chuir sé, tháinig sé isteach an-ard ar fad thart ar a mhuineál ansin agus d'fhéadfadh sé gortú a dhéanamh do Thomas Harney ansin. Bhuel, tá agus cárta buí faighte ag Breffni agus sé sin go dona ar fad. Agus tá an fear beag, Harney, ar ais ar a sheanléim agus tá an liathróid faoi smacht aige agus, bhuel, thóg sé an ghualainn sin agus rinne sé go maith an liathróid a fháil amach chomh fada le Kevin O'Brien. Agus beirt chosantóirí Cheatharlaigh, scaoil siad isteach O'Brien ach rinne siad feall air. Agus go leor ciceanna saor gaire nó gearra á thógáil ag Cill Mhantáin, Anthony, agus níl siad ag oibriú go hiontach maith. Níl siad ag oibriú go rómhaith daofa chor ar bith. Bhí tú ag caint ansin ar Thomas Harney, bhí cuid mhór daoine ag rá go raibh sé róbheag agus ró-éadrom le bheith ag imirt sinsir idirchontae ach go dtí seo tá gnoithe an-mhaith déanta aige ach tchím anois go bhfuil cuid mhór daoine ag teacht isteach an-trom ar fad air. Sampla maith díreach ansin. Sin é Jody Morrissey. Agus níos mó díocas anois ag na himreoirí ná mar a bhí. Tá cuma cluiche craoibhe ar an gcluiche faoi láthair. Seans anois ag lántosach Cheatharlaigh ach tá sé buailte go dona ag Ronan Donnelly. Ach tá sí curtha amach ag an gcúl báire i gcomhair cic chúig mhéadar agus dhá scór. Sin difear mhór idir an dá fhoireann go bhfuil na pasanna ó Cheatharlach i bhfad níos airde agus níos míchruinne ná cuid Chill Mhantáin. Nuair a théann Cill Mhantáin ar an ionsaí tá siad i bhfad níos contúirtí ag amharc ná má tá Ceatharlach. Barry! Barry, pick that up! Pick that up! Switch! Bhuel, seans eile b'fhéidir anois ag Mark Dowling, bhí sé cruinn ó chic thall ar an dtaobh dheis den pháirc cúpla nóiméad ó shin. Tógann sé go leor leor ama. Go bhfuil tá an uillinn i bhfad níos fusa anois a Ghearaí ná bhí ná don ceann deireanach a chuir sé thar an trasnán. Ainneoin go bhfuil seo rud beag níos faide, b'fhéidir 5 slata níos faide ná mar sin. Buailte go maith agus buailte ar fóraoil. Bhuel, agus an slua ag béicíl air ansin. Tá cuid mhór seansanna curtha amú ag Ceatharlach i ndáiríribh. Seacht gcinn uilig agus nuair a chuireann tú é sin i gcomparáid le ceann amháin curtha amú ag Cill Mhantáin, Agus 1-3 ar chlár na scór, taispeánann sé sin go bhfuil céatadán i bhfad níos fearr scórála ag Cill Mhantáin go dtí seo. Bhuel, tá sé an-tábhachtach go bhfaigheadh Ceatharlach cúpla scór roimh leath ama mar beidh cóir na gaoithe le Cill Mhantáin sa dara leath agus déarfainn go gcuideoidh sin go mór leo. Sin é Jody Morrissey arís. Bhuel, cá bhfuil sé ag goil? Tá Breffni Hannon saor anseo ar taobh na láimhe clé. Buailte isteach go hard anois. Tá an cúl báire ag teacht amach lena dorn agus é sin déanta go han-mhaith ar fad ag Tommy Murphy. Shane O'Neill ar ais aige. Agus iad ag tógáil na gcúl anois sin go han-mhaith ar fad. Sin é Barry Sheehan. Suas ag liathán ach tháinig Tommy Gill amach i gcomhair an ceann íseal nó Ronan Coffey ach tá sí faighte ag Andrew Gordon. Fleming. An-chosaint nó an-bhrú á chur ag tosaithe Chill Mhantáin ar chúlaí Cheatharlaigh agus féach air sin, drochphas tugtha uathu. Sin é Trevor Doyle. Roinnt spáis aige. Buaileann sé ceann isteach i dtreo Gill. Preabann sí contúirteach ach tá sí faighte ag John Brennan. Bhuel, bhí an t-ádh dearg ar Cheatharlach ansin a Ghearaí, dá bhfaigheadh Gill an ceann sin déarfainn go mbeadh cúl eile ansin ag Ceatharlach. Agus bhí sé taobh istigh de na mharcálaí ag an am. Feall déanta istigh ansin ar Johnny Kavanagh. Pas deas amach ar an gcliathán aige chomh fada le Johnny Nevin. Tá sí faighte ag Nevin. Tá roinnt spáis aige. Tá sé ag dul i dtreo an chúil. Iontaíonn sé ar thaobh na láimhe clé. Lena chiotóg go hard ó Nevin. Agus tá sí cruinn. Fíorscór ar fad ó Johnny Nevin a bhí ag imirt do mhálaí Cheatharlaigh aréir. 1-3 anois i gcoinne cheithre phointe. Pointe an-mhaith ar fad a bhí ansin. Tháinig sé ar ais, bhuail sé a mharcálaí, chuaigh sé ar a chiotóg agus chuir sé sin thar an trasnán. Go hiontach cumasach ar fad. Sin 3-29 anois faighte ag Johnny Nevin sa chraobh. Tá sé ag imirt le fada, ó 1988 nuair a d'imir sé i gcoinne Laoise. Sé chluiche imrithe ar fad aige, níos mó ná aon duine eile ar fhoireann Cheatharlaigh. Níos mó ná aon duine eile ar an bpáirc. Roinnt spáis ag Harney. Tá sé faighte aige. Iontaíonn sé amach, seans ar scór aige! Ach, bhuel, b'fhéidir go raibh an iomarca spáis ag an t-am sin, Anthony. Ní dóigh liom gur thuig sé féin go raibh an oiread spáis aige. Bhí cuid mhór spáis aige agus bhí fear amuigh ag fanacht le pas uaidh chomh maith agus é i bhfad níos fearr, áit níos fearr aige ná bhí ag Harney é féin. Ach sílim go raibh sé smaoitiú ansin b'fhéidir ar a ainm ar chlár na scórála le pointe eile ansin ach níor bhuail sé rómhaith í. Sin faighte go héasca ag Kieran Kelly. Pas deas tugtha uaidh aige. Agus tíocht ar an ionsaí anois Johnny Kavanagh. Fíorstuif ar fad ón lánchúlaí ar dheis. An dtiúrfaidh sé faoi scór? Ceann ard i dtreo an chúil. Bhuel, bhí seans b'fhéidir ansin ag Ronan Donnelly ach ní raibh sé in ann greim a fháil ar an liathróid agus tá sí imithe ar fóraoil. Bhuel, ruathar an-spioradúil a bhí ansin ó Johnny Kavanagh. Sa deireadh thiar, nuair nach raibh, nuair nach bhfuil duine cruinn leis na hionsaithe sin agus nach bhfuil siad a gcuid pointí a ghlacadh, briseann sé an croí acu. I ndiaidh fad na páirce a reáchtáil leis an liathróid agus ansin an liathróid a chur amú. Is feictear dom anois go bhfuil Ronan Donnelly ag imirt ar an gcliathán agus tá Johnny Nevin imithe isteach lántosach do Cheatharlaigh. Ní raibh Donnelly ag oibriú istigh ansin mar lántosach go dtí seo. Feicfidh muid, bhuel, sin droch-chic ar fad. Tá siad ag glacadh na ciceanna móra fada sin agus i ndáiríre níl siad, mar a déarfá, ag díol amach daofa mar níl siad ag fáil na pointí, níl siad cruinn go leor leo. Bhuel, feictear dom ar an taobhlíne anseo go bhfuil Joe Byrne ag téamh ar an taobhlíne do Cheatharlaigh. Seans go bhfuil Cyril Hughes ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh. Sin é Joe ansin. Abair ní theastaíonn mórán téimh inniu mar tá sé sách te amuigh ansin. Tá sé te. Céard a dhearfaidh go bhfuil an ghaoth ag titim rud beag? B'fhéidir nach mbeidh an ghaoth chomh tábhachtach sin sa dara leath agus a cheap muid roimhe seo. Buaite geal seo ag Cill Mhantáin lár na páirce agus bhuel í sin pioctha den talamh ag Breandán Ó hAnnaidh. Ken Walker. Ach, bhuel, ní cheapfainn go bhfuil siad ag foghlaim ceacht ar bith, Antain. Tá 10 gcinn anois curtha amú acu. Bhuel, arís tógadh sin ó thart ar 40 slat amach, nó b'fhéidir leathchéad slat amach a Ghearaí, agus ar ndóigh níor thug sé deis ar bith do na tosaithe istigh, b'fhéidir, imirt ina gcuid marcáilthe agus iad féin a chur ar fáil le pas a ghlacadh. Ach sílim gur cheart go dtuigfeadh Ceatharlach anois nach bhfuil siad cruinn go leor leis na hiarrachtaí fada sin agus go mb'fhéidir gur cheart daofa liathróid a thabhairt isteach rud beag níos faide sula nglacann siad a gcuid seansanna. Agus ní féidir a rá nach bhfuil na seansanna acu. Shane O'Neill. Kevin O'Brien, bhuel ní raibh sé an ceann sin ach tá an fheadóg séidte ag an réiteoir a rá go ndearna Seán Cavanagh feall ar O'Brien. Tá Cavanagh ag déanamh gnoithe measartha maith anois ar O'Brien. Ní raibh aon stróiceadh millteanach ar bith déanta ag Kevin O'Brien go dtí seo. Níl aon amhras faoi ná go bhfuil sé an-slachtmhar ar fad i gcomparáid le cuid mhór de na himreoirí eile. Mar tá acmhainn na peile ann, níl aon amhras faoi sin, ach tá sé marcáilte go maith ansin ag Seán Cavanagh. Bhuel, feall an geall seo déanta ag Andrew Corden ar Ronan Coffey agus an chuma air go dtí seo, Antain, b'fhéidir ná go bhfuil tosaithe Chill Mhantáin ruainne beag níos fearr ná tosaithe Cheatharlaigh agus sin an áit a bhfuil sé ag spáint. Sin go díreach, d'aontóinn go hiomlán leat, a Ghearaí, agus sin an difear mhór atá eatarthu. Níl a dhath eatarthu i lár na páirce agus tá cuid mhór, tá na liathróidí ag briseadh thart i lár na páirce ach tá cuid tosaithe Chill Mhantáin ábalta ar a gcuid imirt a chur i gcionn a chéile, comhimirt i bhfad níos fearr acu ná tá Ceatharlach agus níl siad, mar a déarfá, faoi bhrú na ciceanna, na pointí fada a ghlacadh. Bhuel, sin scór álainn ag Tommy Gill. Thóg sé cic saor cúpla nóiméad ó shin agus ní raibh sé go maith chor ar bith. Ach an geábh sin, bhuail sé an liathróid i bhfad níos cumhachtaí agus chuaigh sí cruinn idir na guaillí agus anois tá 3 phointe eatarthu arís, Cill Mhantáin 1-4, Ceatharlach 4 phointe. Bhuel, m'anam go mbeidh bainisteoir Chill Mhantáin, Moses Coffey, sásta go dtí seo mar go bhfuil scóranna faighte ag ceathrar de na tosaithe agus beirt acu ag imirt sa chraobh den chéad uair inniu freisin. Agus ar ndóigh ansin an bheirt b'fhéidir is mó a bhfuil ainm orthu, Kevin O'Brien ansin agus Ronan Coffey, sin an t-aon bheirt nach bhfuil scóranna faighte go dtí seo acu. Déarfainn go mbeidh Moses Coffey an-tsásta ar fad lena chuid tosaithe ag leath ama. Brendan Ó hAnnaidh síos arís ach an ceann seo faighte go héasca ag Corden. Jody Morrissey, bhuel tá sé ag imirt fíordhomhain ar fad feadh an chéad leath seo. Agus anois tá sé ag bualadh na liathróide síos go dtí an áit ar cheart dó féin a bheith i ndáiríribh. Bhuel, ar aon nós, feicfidh muid céard a dhéanas Ronan Donnelly. Sin scór maith! Scór iontach ar fad, caithfear a rá. Bhí mé ag dul a rá cúpla nóiméad ó shin go raibh cuma an-mhístuama ar fad ar Ronan Donnelly ach m'anam ná raibh tada místuama faoin scór sin. An-mhaith ar fad agus 2 phointe idir na foirne arís. Bhuel, bhí mé go díreach ag cáineadh Jody Morrissey ansin ach thug sé an-phas do Ronan Donnelly agus den chéad uair le tamall ghlac duine de chuid tosaithe Cheatharlach pointe an-chruinn ar fad agus bhí sin an-slachtmhar ó Ronan Donnelly. An chéad cheann inniu faighte san aer agus í faighte ag Philip Nolan. Agus seans eile ag Donnelly agus tá roinnt spáis anseo. Seans ar chúl ag Ceatharlach! Sábháilte ag an gcúl báire ach imithe thar an trasnán. Bhuel, Kavanagh, sílim a fuair sin. Seán Kavanagh a fuair an ceann sin ón leath-chúlaí láir. Bhuel, rith sé fríd go díreach ansin agus fuair sé an pas agus bhuail sé an-chic ar fad agus rinne cúl báire gnoithe an-mhaith ar fad sin a shábháilt agus chur thar an trasnán. B'fhéidir go dtabharfadh sé sin tuilleadh misnigh dhóibh. Tá Kavanagh bogtha isteach go lár na páirce agus tá Ken Walker anois ag imirt mar leath-chúlaí láir. 2 phointe faighte istigh i nóiméad ag Ceatharlach agus níl eatarthu ach an t-aon phointe amháin anois. Mark Coffey amach chomh fada le Ó hAnnaidh. Feall déanta ar Bhreandán Ó hAnnaidh ansin. Sílim go bhfuil an réiteoir b'fhéidir rud beag idir dhá chomhairle ansin mar thángthas suas gur rith Ó hAnnaidh rud beag rófhada leis an liathróid ansin. Trevor Doyle. Cic maith agus í stoptha ag an gcúl báire. Johnny Kavanagh. Bhuel, níl a fhios agam an bhfuil fhios ag Breffni Hannon cá bhfuil sé ag goil agus níl sé sin go maith. Bhuail sé fíor-dhroch-chic ansin. Agus féach air seo, tá Cill Mhantáin ar ais ar an ionsaí. Tony Hannon. Gary Owen aisteach. Tá cuid mhór Gary Owens ag dul anseo, a Ghearaí. Tá siad á bhualadh an-ard ar fad d'Éirinn, ach go háirithe Ceatharlach. Agus ar deireadh tháinig sí amach chomh fada le Barry Sheehan ach tá sí imithe ar fóraoil. Sílim, a Ghearaí, go bhfuil na Gary Owens, níl siad ag fóistin inniu mar tá an ghrian sna súile ag na daoine atá ag dul fá choinne na liathróidí arda agus tá sé an-deacair an liathróid a fheiceáil agus é ag dul idir tú féin agus an ghrian. Leathnóiméad fágtha mar sin go mbeidh an 35 nóiméad caite agus Cill Mhantáin atá chun tosaigh. Pointe amháin, 1-4 le sé phointe. Tógtha go maith ag Seán Cavanagh. B'fhéidir go mbeidh sin a dhéanfadh difríocht do Cheatharlach i lár na páirce. Bhuel, an chuma air go raibh feall déanta ansin ag Mark Dowling agus na himreoirí ag teacht amach go tréan anois. Seo é Gill. Iontaíonn sé isteach go deas. Trasna páirce ach níl duine ar bith ann ach lánchúlaí ar dheis Cheatharlach, Johnny Kavanagh. Nolan. Bhuel, bhí an t-ádh dearg ansin air ach ní raibh Johnny Nevin chun tosaigh ansin ar a mharcálaí agus tá sé faighte ag Tom Burke agus feall déanta ag Nevin ar Burke an geábh sin. Agus an tuilleadh luais sa gcluiche anois ná mar a bhí. Rithim i bhfad níos fearr sa chluiche chomh maith, a Ghearaí. An imirt i bhfad níos fearr, i bhfad níos slachtmhaire ná a bhí sé i dtús báire ansin. Cuid mhór de na pasanna nach bhfuil iontach cruinn ach mar sin féin, tá rithim maith sa chluiche. Ceann sin briste síos ach tá sí faighte ag Shane Nolan agus é ag tíocht amach chomh fada le Barry O'Donovan. Seans go bhfuil imreoirí ag fáil ruainnín beag tuirseach freisin tíocht gar go deireadh an chéad leath. Tá feall déanta ar Kevin O'Brien thall ansin. Tá an maor líne ag rá gur cic taobhlíne atá ann ach tá an réiteoir ag rá go ndearnadh feall ar Kevin O'Brien. Nóiméad am breise imeartha sa chéad leath. Bhuel, rudaí a socraíonn sin anois. Mark Coffey leis an gcic. Agus tá an fheadóg séidte ag Mark Coffey agus Anton do smaointe ar an leath sin. Bhuel, chonacthas domh go raibh Cill Mhantáin in uachtar chuid is mó den am ach ansin nuair a d'athraigh Shane Kavanagh go lár na páirce, rinne sé athrú mór ar an chluiche agus tháinig Ceatharlach isteach sa chluiche i bhfad níos fearr ins na 10 mbomaite deireanach ansin. Ach mar sin féin, le cóir na gaoithe sa dara leath, bhí na dréim go socródh Cill Mhantáin síos arís agus gur iad sin a gheobhas na scóranna. Ceart go leor, an scór mar sin ag leath am i gcluiche réamhbhabhta Chraobh Laighean, Cill Mhantáin 1-4, Ceatharlach 6 phointe. Cill Mhantáin gabh mo leithscéal, 6 phointe Ceatharlach. Pointe amháin de bhearna idir na foirne ach cóir na gaoithe le Cill Mhantáin sa dara leath seo agus í measartha láidir b'fhéidir thíos ansin. Bhí sí ag bogadh ruainne beag roimh an chéad leath. Tá an chuma air go bhfuil sí pioctha suas arís ruainne beag Anton. D'fhéadfadh go bhfuil an ghaoth ag éirí rud beag arís ansin. Chonacthas domh gur thit an ghaoth ansin roimh leath ama ach tá cuma ar na bratacha ansin go bhfuil an ghaoth níos láidre arís. Agus feall déanta ar an bpointe boise i lár na páirce ansin ar Bharry Sheehan. Mark Coffey ag goid zamharlaí agus slat ansin. Cover! Cover! Come on, I'm crowded! Ceann sciobtha tógtha aige amach chomh fada le Harney. Síos i dtreo Gill. Faighte ag Gill. Agus tarraingthe chun talún ansin. Agus seans ar scór anois, b'fhéidir, théis beagnach nóiméad den chéad leath ag Tommy Gill. Tá cóir na gaoithe leis. Feileann sé an chiotógach. Tá sí ard ach níl sí cruinn agus an chéad cheann curtha amú agus mura mbeireann an galar céanna ar Chill Mhantáin sa leath seo agus a bheith ar Cheatharlach sa chéad cheann. Bhuel, is cinnte go raibh an galar iontach láidir ansin ar Cheatharlach sa chéad leath. Chuir siad cuid mhór seansanna amú ó na ciceanna fada go háirithe agus bhí iontas orm nár athraigh siad a stíl agus nár tharraing siad isteach rud níos gaire don chúl sular ghlac siad a gcuid ciceanna. Cic mhaith amach ag John Brennan. Briste síos arís. Tá sí faighte ag Hannon agus caillte ag Hannon. Kevin O'Brien. Ag cuartú, tá acraí spáis istigh ansin Mike in éadan chuile dhuine ar mhullach a chéile ach ar deireadh drochphas ceart a bhí ann. Agus a dhá lámh thuas istigh ansin ag Ronan Coffey ag rá go raibh sé saor. Bhuel, mí-ádh b'fhéidir ansin. ar Tony Hannon nuair a go ndearna sé feall ar Ken Walker, níl fhios a'm. Agus an ceann sin imithe amach agus tá an maor líne agus an réiteoir, níl siad ar chomhintinn ach tá an maor líne ag rá gur bhuail an liathróid Tom Burke go deireanach agus níl lucht tacaíochta Eachroma sásta leis sin. Tá siad. Tá siad arís é. Agus is cinnte gurb é Johnny Nevin a chuir an ceann sin amach. Bhuel, sin go raibh an réiteoir contráilte, sin go raibh an maor líne. Tugtha go maith ag O'Donovan. Sin é Barry Sheehan. Isteach sa lár. Whelan. Agus iad ag oibriú an ceann seo amach go maith. Sin é Brendan Ó hAnnaidh. Ach níl tosaithe Chill Mhantáin chun tosaigh. Jody Morrissey. Pas isteach chomh fada le Kieran Kelly. Spás anois ag Morrissey. Scór ag teastáil ó Cheatharlach. Tá sé faighte aige, bhuel, chaill Jody Morrissey smacht ansin ar an liathróid ach tá sí fós acu. Willie Quinlan. An mbrisfidh sí isteach? Ní bhrisfidh. Agus feall déanta ansin agus tá Mark Coffey imithe chun talúna agus, bhuel, tharraing Ronan Donnelly amach lena dhorna. Cén dath a bheas ar an gcárta seo, Anton? Bhuel, déarfainn go bhfuil sé cárta buí anseo, ach níl an chuma ar bith go bhfuil an réiteoir ag dul a thaispeáint na cárta dó an t-am seo. Níl. Bhuel, tá b'fhéidir air. Is iomaí réiteoir eile a chaithfeadh cárta eicínt amach aige. O'Donovan. Saor ach tá sí sin faighte go han-mhaith thiar ansin. Brian Whelan. Bhuel, tá sé caillte aige agus chuile dhuine ag dul isteach i mullach a chéile ach ar deireadh dearnadh feall ar Pat Nolan, imreoir leath-thosach Cheatharlaigh. An imirt iontach míshlachtmhar ansin agus mar a bhí sa chéad leath níl na pasanna róchruinn go háirithe ó Cheatharlach. Mark Dowling atá tagtha amach arís. 2 phointe faighte aige sa chéad leath. Ach m'anam go bhfuil sé píosa fada taobh amuigh den ghualainn seo agus tá siad ag rá leis an taobh a fhágáil ach tá sé féin chun í a thóigeáil. Bhuel, cic iontach a bheas anseo má théann sí thar an trasnán ach seans go mbeidh sé ag cuartú Ronan Donnelly ar imeall na cearnóige b'fhéidir. B'fhéidir nach mbeidh. Sin cic an-mhaith ach tá daoine istigh sa gcúinne, nó istigh sa gcoirnéal agus tá sí. Bhuel, cic an-mhaith a bhí ann, ní raibh sí maith go leor le dhul thar an trasnán agus bhí sí rómhaith sa mhéid go raibh sí isteach rófhada go dtí an chearnóg. Ach seilbh na liathróide tugtha do Chill Mhantáin arís. Mark Dowling. Pas deas tugtha uaidh chomh fada le Kelly. Seans ag Ciarán Kelly. Spás os a chomhair. Buailte go hard aige. Ach tá sí ar fóraoil. Ach bhí an-seans ansin ag Kelly. Bhí an-seans ar fad ansin aige agus chonacthas dúinn go mb'fhéidir gur cheart do Connacht a réachtáil ansin agus gan dul amach ar a dheasóg ansin. Mar deir rinne sé an eile i bhfad ní ba ghéire dó féin agus chuir sé brú air féin ansin i bhfad de scór a fháil. Iad ag tógáil neart ama sa chic amach seo agus b'fhéidir go raibh daoine isteach ag Tommy Murphy is rá leis deifriú. Bhuel, d'éirigh Barry Sheehan go hard ach dearnadh feall air. Mark Coffey. Amach chomh fada le Harney arís. Agus Gill is dóigh an geábh seo a chuartú agus sin cleas atá ag oibriú thuas an cliathán deas ansin, Anton. Tá sin ag oibriú go maith agus níl amhras faoi, tá Harney an-chliste ar fad agus iontach slachtmhar ina chuid pasanna. Bhuel sin O'Brien ach tá sé ar fóraoil. An chéad iarracht ar chúl inniu nó ar phointe inniu ó Kevin O'Brien agus chuaigh sé ar fóraoil. 5 cinn uilig curtha amú anois ag Cill Mhantáin sa gcluiche péire sa leath seo. Bhuel, deighilt Cheatharlach sa chéad leath, tá cuma ar Chill Mhantáin go bhfuil siad ag dul a ghlacadh na pointí i bhfad amach nó ag dul a iachall iad a ghlacadh i bhfad amach ach go dtí seo ní raibh siad cruinn leo. John Brennan a d'imir sa chraobh den chéad uair anuraidh i gcoinne na hIarmhí leis an gcic amach. Tugtha go maith i lár na páirce arís ag Barry Sheehan. Ag fáil ceannasaíocht b'fhéidir thar aon duine eile. Tugtha go han-mhaith ag Thomas Harney arís. Agus sin pas maith i dtreo Thomas Gill ar an gcúinne. Tá sí faighte ag Gill, iontaíonn sé ar an gciotóg. Ach sin an tsár is fearr sa gcluiche go dtí seo. Comhimirt iontach idir an bheirt óg ar an gcliathán dheis, Thomas Harney agus Tommy Gill. Gill a fuair an scór, 1-5 le 6 phointe. Bhuel sin dhá phas an-mhaith as a chéile anseo. Thug Thomas Harney uaidh do Tommy Gill agus fuair Tommy a phointe go han-chruinn an t-am sin agus go han-mhaith. Agus thóg sé 8 nóiméad orainn scór a fháil sa leath seo, ach scór iontach a bhí ann nuair a tháinig sí. Dhá phointe an bhearna arís. Tá sé tábhachtach go ngabhfadh Ceatharlach ar ais ach ní ghabhfaidh. Tógtha go maith ag Brian Whelan san aer. Ach tá sé sin imithe amach go dona ansin ó phas Tony Hannon. Agus cic taobh líne go Ceatharlach. Isteach sa spás. Preabann sí thar chuile dhuine. Agus tá sí faighte go maith. Fíorchosaint ag Shane O'Neill. Ach ceann ard eile. Briste síos go héasca ach ní briseadh maith a bhí ann. Daoine i mullach a chéile, Jody Morrissey a chuaigh síos agus Mark Coffey rinne an feall ach rudaí ag tarlú ansin ar an talamh. Antain, céard a tharla ansin meas tú? Bhuel, sílim go bhfuil caitheadh amach buille ansin agus tá fear thíos ar an talamh ansin agus tá réiteoir ag dul i gcomhairle leis an mhaor líne. Beidh cárta ag dul anseo, déarfainn. Níl a fhios agam ar tharla an oiread sin go Willie Quinlan, chuaigh sé síos an-éasca ar fad. Ach beidh sé suimiúil cad a tharlós anseo. Tá an réiteoir Brendan O'Gorman ag iarraidh a fháil amach céard a tharla. Agus é ag rá le Willie Quinlan éirí suas. Ach tá sé ag glaoch anall ar Mark Coffey. Agus fair play ag an réiteoir mar b'fhacthas domsa nár tharla tada go Willie Quinlan agus go ndeachaigh sé síos ina scraith gan buille ar bith. Ach an músclóidh sé sin Ceatharlach? Uillinn an-ghéar anseo ar fad ag Mark Dowling agus. Bhuel, rinne Mark praiseach ceart den iarracht sin, a Ghearaí. Bhí seans measartha maith ansin aige ach rinne sé fíor-dhrochiarracht ar fad é sin a chur thar an trasnán. Agus ionadaí ag tíocht isteach go Cheatharlach, sin é uimhir a 20, Anthony Kavanagh ó Chumann Uí Annracháin. Agus é ag dul ar ais isteach go lár na páirce, is dóigh liom. Agus ag tíocht den pháirc, Pat Nolan. Tommy Murphy leis an gcic amach arís go lár na páirce agus briseann sí seo go Philip Nolan. Sin an fear nua, Anthony Kavanagh. Ní dhéanfaidh sé difríocht. Bhuel, tá sé ag dul ar aghaidh i dtreo an chúil. Chuala sé ach arís droch-chic agus i ndáiríre níor fhoghlaim siad ceacht ar bith ón chéad leath, Antain, is dóigh liom. Níor fhoghlaim agus i ndáiríre níor fhéach Anthony ansin fiú amháin le feiceáilt an raibh seans ar bith aige pas a thabhairt do dhuine éigin eile. Chuaigh sé fá choinne an phointe é féin ach ní raibh sé ar bhealach ar bith cruinn. Agus i ndáiríre bhí beirt á leanacht agus bhí fíorbhrú á chur air. Ba chóir dhó casadh timpeall agus pas a thabhairt uaidh. Bhuel, is cinnte gurb é Tommy Murphy an cúl báire is gnóthaí sa leath seo go dtí seo. Nolan arís, pas íseal, fada le Donnelly ach tá sí briste uaidh. Ach seo é Seán Cavanagh. Bhuel, rinne sé iarracht an liathróid a phasáil chuig Jody Morrissey ach glanadh amach go héasca. Harney chomh fada le Coffey. Ceann deas os comhair na dtosaithe agus tá sí briste isteach sa chúinne agus í trasna Tommy Gill. Agus tá sé faighte ag Gill. Iontaíonn sé go deas, sin fíor deas imeartha. Ronan Coffey. Ach drochiarracht ar fad ó Ronan agus tá sí sin, níl sí amú go fóill. Ach tá an comhartha tugtha ag an maor líne gur cic 45 atá ann agus níl fhios a'm. Bhuel, iad ag rá leis gur thóg sé an liathróid taobh amuigh den líne agus más rud é gur b'in a tharla, drochphíosa cúlbáireachta a bhí ann. Go díreach. Tá comhimirt mhaith ansin ar an chliathán sin thall idir Thomas Harney agus Tommy Gill agus sin an dara huair anois sa dara leath. Ó babhta maith pasála eatarthu, nó an tríú huair, déarfainn. Agus mar dúirt tú féin, ba cheart go mbeadh toradh eile ar fad ar seo ach tá cic saor 45 slat ansin ag Cill Mhantáin. Trevor Doyle mar sin. Bhuail sí an chuaille ach tá sí imithe thar an trasnán. Fear nua ag tógáil na gciceanna saora ag Cill Mhantáin agus rogha maith a bhí ann mar tá pointe eile, sin 1-2 anois faighte ag Trevor Doyle, 1-6 in aghaidh 6 phointe chun tosaigh atá Cill Mhantáin. Bhuel, moill curtha ar an imirt arís. Tá ionadaí eile ag dul isteach ansin ó Cheatharlach, sílim gur Joe Byrne atá ag dul isteach. Sin é, fear a bhí tiubh sa chéad leath, Joe Byrne, agus é ag dul isteach i measc na dtosaithe. Ní dheachaigh sé i dtreo an réiteora fós. Tá sé an píosa páipéir a thabhairt dó. Order! There's a little boy here, Shane Broderick is his name. He's here under the stand and he's lost. Shane Broderick. Come on. Bhuel, níl a fhios agam cé atá ag imeacht den pháirc. Bhuel, feicfidh muid thíos anseo fúinne. Is é Mark Dowling atá imithe amach d'fhoireann Cheatharlach. Ach seo chugainn Brendan Ó hAnnaidh do Chill Mhantáin. An-chic ó Bhrendan ar fóraoil arís, áfach. Sin é Mark Dowling ag baint ó gheansaí, níl sé róshásta leis féin. Ach tagtha isteach san imirt tá Joe Byrne. Dhá phointe faighte ag Mark, ní bheidh sé róshásta gur tugadh amach an pháirc ansin é. Níl scór ar bith faighte ag Ceatharlach sa leath seo agus tá muid beagnach sa 15 nóiméad den leath sin. Tógtha go maith arís ag Barry Sheehan i lár na páirce. Is cinnte gurb é an duine is fearr den cheathrar atá ag imirt ann inniu. Bhuel, tá Cill Mhantáin ag éirí i bhfad níos fearr thart ar lár na páirce anois sa dara leath. Tá siad ag fáil seilbh i bhfad níos glaine ar an liathróid. Ach ceann eile curtha amú ag Doyle ansin. Seacht gcinn uilig curtha amú anois ag Cill Mhantáin. Tá siad ag tarraingt suas ar comhscór ar na rudaí atá ag dul ar fóraoil. Tréimhse míshlachtmhar go maith a bheith ann go dtí seo sa leath, Anton. B'fhéidir an uile rithim leis an pheil bheith ag dréim leis ar lá chomh maith leis an lá inniu. Tá an pháirc deas, tirim agus scoth na haimsire ann, chuile go mbeadh pasanna i bhfad níos cliste ann. Sin é Ken Walker. Bhuel, ag cuartú na lántosaithe agus tá sé sin curtha thar an líne agus is cic 5 mhéadar agus dhá scór a bheas ann do Cheatharlach, á bhuíochas Shane Nolan. Second Carlow substitution, number 19, Joe Byrne. Bhuel, ní chuirfeadh sé sin isteach is dóigh liom agus tá sí ar fóraoil arís. Agus níl an t-atmaisféar céanna ann agus a bhí sa chéad leath an oiread, Anton. Níl an choimhlint chomh dian ar chor ar bith agus a bhí sé sa chéad leath agus tá cuma air anois go bhfuil Cill Mhantáin ag éirí iontach socair agus go bhfuil siad, mar a déarfá, ag fáil lámh in uachtar agus de réir mar atá an cluiche ag dul ar aghaidh tá an chuma orthu gur acu sin a bhéas an bhuaidh. B'fhéidir cúl nó rud eicínt do Cheatharlach go n-athródh sé cúrsaí sa gcluiche mar tá an chuma air má éiríonn le Cill Mhantáin scór nó dhó eile a fháil go mbeidh an rás rite ag Ceatharlach. Kevin O'Brien, cic mhór fhada isteach sa gcúinne ach ní féidir le Ronan Coffey an rás a bhuachtáil i gcomhair an ceann sin agus tá sí imithe amach arís. Bhuel, ní dóigh liom go mbeidh Kevin O'Brien iontach sásta leis an iarracht a chuir sé isteach ansin. Cic fhada, fuair sé an seilbh go han-mhaith ansin agus d'fhéadfadh sé ionsaí i bhfad ní b'fhearr a chur, a thoiseacht ansin ach chuir sé sin amú. Sin é Brian Whelan. Kevin O'Brien arís lena chiotóg an geábh seo. Ach tá sé sin gnóite go héasca ag Johnny Kavanagh. Johnny anois ag dul ar ruathar mar a rinne sé sa chéad leath uair agus pas deas curtha amach ar an gcliathán aige chomh fada le Ken Walker. Anois an féidir le Ceatharlach rud eicínt a chruthú aisti seo? Níl ach beirt tosaithe taobh istigh den líne 50 slat agus ní ghnóthóidh duine ar bith acu an liathróid sin mar tá sí faighte agus glanta amach go maith. ag Mark Coffey. Agus duine domhain ansin agus is dóigh liom nach mbeidh rogha eile ag an réiteoir ach Anthony Kavanagh a chur den pháirc mar tharraing sé drochdorn trasna ar Barry O'Donovan agus bhí mé, ní raibh mé féin ag leanacht den imirt ar chor ar bith, bhí an t-ádh orm a fheiceáil ach creidigí mé, ní dóigh liom go mbeidh Kavanagh ag fanacht ar an bpáirc nó má fhanann tá an t-ádh dearg air. Bhuel, sílim gur cárta buí atá ansin ag an réiteoir ach má fhanann sé ar an pháirc tá an t-ádh cárta dearg atá ann. Ní raibh aon rogha ag an réiteoir ansin mar drochdorna ceart a bhí ann. Agus, bhuel, cuireadh ceathrar d'imreoirí Cheatharlaigh den pháirc anuraidh agus bhí mí-ádh air ach ní raibh mí-ádh ar bith an geábh sin. Bhí sé sin go dona. Thomas Harney. Brian Whelan. Ach an ceann sin glanta amach ag Val Fleming. Bhuel, 14 fhear anois ag Ceatharlach agus iad 3 phointe taobh thiar. Ní bheidh sé éasca acu. Agus níl acu anois ach beirt tosaithe i gcoinne triúr sa líne lántosach. Bhuel, séard a tharla. Féach anseo uimhir a 20 agus sin é an darna agus ní raibh dabht ar bith faoi ach gur cheart é a chur den pháirc. Bhuel, cibé fáth a fáil ar shiúl le ceann amháin nuair a bhuail sé an dara dorn, cé nach raibh seans ar bith faic ansin ar chor ar bith aige. Ach go mbeidh Ceatharlach ag treabhadh leo. Feall déanta ansin ag Shane Nolan. An ceann sciobtha tógtha aige. Mark Coffey. Drochphas tugtha uaidh aige, chomh fada le Jody Morrissey. Ach níl ach duine amháin de thosaithe Cheatharlach taobh istigh den líne 50 slat. Beidh orthu an liathróid seo a oibriú isteach. Seán Cavanagh amach chomh fada le Morrissey arís agus feall déanta ar Jody Morrissey an geábh sin. Agus níl aon rogha acu ach rith leis an liathróid, Anton. Bhuel, níl rogha ar bith acu anois, siocair nach bhfuil istigh acu ach mar a dúirt tú féin ansin, a bhomaite, níl istigh ach beirt sa líne lántosaithe acu agus caithfidh siad an liathróid a iompar isteach le seans measartha a thabhairt daofa féin. Agus tá scór a dhíobháil go holc orthu i ndáiríribh. Johnny Nevin tagtha amach chun an ceann seo a thóigeáil. Agus tá sé curtha ar fóraoil aige agus, bhuel, ní bhfaighidh tú seans níos éasca ná sin. Bhuel, ní raibh sé thart ar, b'fhéidir, 35 slat amach an t-am sin agus d'fhéad sé gnoithe i bhfad níos fearr a dhéanamh ná mar a rinne sé ansin. Agus cic saghas tuirseach gan mórán muiníne a bhí sa gceann sin agus sin é an saghas imeartha atá ag Ceatharlach faoi láthair. Bhuel, sin go díreach a rud. Sílim go bhfuil beag gortaithe ag teacht anois orthu agus go mb'fhéidir go gcaillfidh siad le scór mór muna dtagann athrú ar an scéal an-tapaidh. Kavanagh. Feall déanta ag Coffey air. Agus anois, ar deireadh, spás ag Ronan Donnelly ach drochphas amach is amach tugtha uaidh aige agus, bhuel. Bhuel, sin locht mór ar Cheatharlach go bhfuil a gcuid pasannaí an-mhíchruinn ar fad agus mar dúirt tú féin ansin bhí an-tseans ansin acu, bhí fóirsteanach acu, bhí fear istigh aige le pas a thabhairt dó ach bhí an pas an-mhíchruinn agus ní raibh sé seans ar bith don fhear a bhí istigh le scór a ghlacadh. Bhuel, tá sé cinn d'iarrachtaí curtha amú ag Ceatharlach sa leath seo, 10 gcinn sa chéad leath, sin 16 cinn ar fad. Agus ní féidir leat an oiread sin a chur amú má tá tú ag iarraidh cluiche peile a ghnóthachtáil. Sheehan arís. Ceannaire i lár na páirce inniu. Tommy Gill ag dul isteach crua. Is é ag O'Brien. Pas ard isteach i dtreo an lántosach ach preabfaidh sí thar chloigeann chuile dhuine agus imeoidh sí ar fóraoil. Bhuel, ní locht do Kevin O'Brien ansin. Bhí an rud ceart ar intinn ansin aige, lig sé isteach pas fada agus dá mbeadh na fir istigh aige, déarfainn sin go mbeadh seilbh acu ar an liathróid sin agus b'fhéidir go mbeadh cúl acu. Cic amach arís ag John Brennan. Feall déanta thíos ansin ar Breffni Hannon. Ach, bhuel, caithfidh Donnelly go leor oibre a dhéanamh le an ceann seo agus fair play dhó. Donnelly ag dul isteach i dtreo an chúil ach an-chosaint ar fad thiar ansin ag Tom Burke agus, bhuel, chuaigh Donnelly isteach contúirteach ansin ar Tommy Murphy agus b'fhéidir go bhfaighidh sé cárta buí é féin anseo. Bhuel, d'fhéadfadh sé fiú an cárta dearg a fháil anseo a dhearfaidh. Rinne sé ionsaí an-ghránna ar fad ansin ar chúl báire ansin. Sin anseo agus dáiríre, sé contúirteach go maith an saghas ionsaí sin. Agus céard a thiúrfas an fear beag den fhear mhór? Bhuel, tá sé ag gabháil ar cárta buí, sílim. Cárta buí. An t-ádh dearg air agus b'fhéidir mar gur cuireadh Anthony Kavanagh an pháirc roimhe seo, b'fhéidir go bhfuil seisean bata agus bóthar an t-am sin mar rinne sé ionsaí iontach míshlachtmhar agus rud nach raibh riachtanach chor ar bith. Ionadaí eile tagtha isteach, John McGrath ar fhoireann Cheatharlach, uimhir a 21, agus é ag dul amach go lár na páirce agus ag tíocht amach den pháirc, uimhir Philip Nolan atá ag dul amach. Uimhir 9, Philip Nolan. Brian Whelan. Bhuel, d'fhan siad leis an bpreab ach tá sí faighte ag Val Fleming. Teastaíonn roinnt spáis anois ó thosaí Cheatharlaigh. Sin pas fada curtha trasna na páirce agus, bhuel, níor éirigh le McGrath greim a choinneáil air agus anois tá acraí spáis ag Cill Mhantáin. Agus iad ag pasáil gearr agus is féidir leo é sin a dhéanamh ar feadh an lae agus ar deireadh feall déanta ar Tony Hannon. Kevin O'Brien. Bhuel, níl a chuid pasáil chomh cruinn agus a bhíodh sé ag Kevin O'Brien. Bhuel, ní bheidh Kevin sásta lena thaispeántas inniu. Níl sé mar a bhíodh sé. Níl a scil chomh maith inniu agus a bhíodh san am a chuaigh thart ag Kevin. Willie Quinlan anois tagtha siar chun seilbh a fháil ar an liathróid. Pas íseal isteach fada le Kavanagh ach ní raibh sí cruinn agus bhí sí an-éasca ar fad ag Shane Nolan. Faighte ag Doyle go deas. Iontaíonn sé. D'fhéadfadh tuilleadh scóranna a theacht anseo anois má oibríonn Cill Mhantáin an liathróid seo isteach i gceart. Tommy Gill, seans anois acu ach, bhuel, tá sí sábháilte faoi dheireadh ag John Brennan. Ach tá Cill Mhantáin ag foscailt suas na gcúil ansin. Tá siad ar an ionsaí anois i bhfad níos minicí. Tá siad ag fáil ceannasaíocht thart ar lár na páirce agus i ndáiríribh ní raibh iontas orm go ndeachaigh Philip Nolan amach ansin agus gur cuireadh ionadaí isteach ina áit. Ceann ard ach tá sí faighte ag Barry O'Donovan. Sheehan. Agus neart spáis ag Kevin O'Brien. Tá sé ag fanacht go bpreabfaidh an liathróid chuige agus isteach sa lár ansin má fheiceann sé. Tá Hannon ach tá Kevin O'Brien ag dul ar an ionsaí é féin. Sin é Hannon. Nó Thomas Harney lena dhorna ach tá sí ar fóraoil agus bhí an oiread imreoirí saor taobh istigh ansin. Bhuel, thug Kevin O'Brien an-phas ansin do Thomas Harney agus d'fhéad sé gnoithe i bhfad níos fearr a dhéanamh ná mar a rinne sé ansin. Níl a fhios agam cén fáth go ndearna sé iarracht sin a chur thar an trasnán ina dhorn. Bhí, mar dúirt tú féin, bhí roghanna eile ansin aige go bhféadfadh sé a ghlacadh. Uimhir 7, Breffni Hannon, captaen na foirne, atá ann. 1-6 le sé phointe go fóill. Ní raibh ach dhá phointe ann sa leath seo. Agus sé nóiméad fhichead imrithe. Tugtha suas, bhuel, tugtha suas glan den talamh ansin ag John McGrath. Agus daoine anois ag dul síos gortaithe níos minicí ná mar a bhíodh sa chéad leath ar aon nós. Shane Nolan an geábh sin ach tá sé ceart go leor arís. Ar ndóigh, déarfainn go bhfuil siad traochta ansin, tá an teas an-ard amuigh ansin agus faoi seo tá siad ag éirí iontach tuirseach, go háirid de siocair go bhfuil siad ag fáil, tá an imirt, mar a déarfá, garbh go leor agus tá na buillí cruaidh go leor amuigh ansin. Agus iarracht eile curtha isteach ag O'Brien chomh fada le Trevor Doyle ach tá sí imithe ar fóraoil arís. Le tamall anois tá cuid mhór pasanna ligthe isteach ansin ag Kevin O'Brien ach níl a chomhimreoirí istigh ábalta seilbh a fháil orthu. Níl siad chomh maith san aer, b'fhéidir, agus a bheifeá ag dréim leo ag an chaighdeán seo peile. Seans anois, b'fhéidir, ag Coffey. Isteach chomh fada leis an lántosach Ronan Coffey agus tá sé curtha thar an trasnán faoi dheireadh. An chéad scór a bhí ann le 14 nóiméad, í faighte ag Coffey. 1-7 ag Cill Mhantáin, sé phointe ag Ceatharlach. Bhuel, in ainneoin agus go bhfuil Cill Mhantáin ceithre phointe chun tosaigh, i ndáiríre ba cheart go mbeadh siad i bhfad níos faide chun tosaigh, go háirithe sa dara leath anseo, go bhfuil i bhfad níos mó seilbh acu ar an liathróid ná mar atá ag Ceatharlach agus iad ag amharc i bhfad níos contúirtí. Buaite go hiontach i lár na páirce ag Shane O'Neill. Cic ard eile ó Thomas Harney. Tá sí sin, bhuel, ní mé le rá go bhfuil sí sin an-éasca ar fad ag Johnny Kavanagh ach beag sé scaoil sé leis an liathróid ach tá sé aige arís. Ach tá sí sin ró-éasca agus tá feall déanta ar Tony Hannon. Agus fágfaidh siad an ceann seo ag Kevin O'Brien. Agus níor scóráil sé sa gcluiche go dtí seo. Bhuel, tá seans iontach maith ag Kevin scór a ghlacadh anseo. Tá sé thart ar, b'fhéidir, rud beag taobh istigh den leathchéad, den 45 méadar ansin agus seans mhaith aige ar phointe a ghlacadh anseo. Sin buailte go deas aige agus bhí an ceart ar fad ag Anton. Agus ciallaíonn an scór sin go bhfuil pointe nó tuilleadh faighte ag chuile dhuine de thosaithe Chill Mhantáin, 1-8 anois le sé phointe. Agus bhí sé sin an-chruinn. Sin an fear is lú ar an pháirc ansin ag fáil seilbh ar an liathróid i lár na páirce. Is iad ag rá nach raibh sé sách mór le bheith ag imirt cúpla bliain ó shin. Trevor Doyle. O'Brien. Sé ar an talamh. Agus níl siad ag dul in áit ar bith ach sé pioctha suas ag Kavanagh faoi dheireadh. Ken Walker ag cuartú daoine ach tá siad fear síos. Ach siod é Willie Quinlan. Iontaíonn sé go deas. Ach tá feall déanta ansin ar Willie Quinlan agus caithfidh sé dul siar cúpla coisméigín. Tá brú mór ar mhacasamhail Willie anois an liathróid a iompar suas ansin isteach sna tosaithe mar go bhfuil siad níl siad ag déanamh gnoithe rómhaith nuair atá siad ag ligean isteach fada. Agus tá sin an-éasca ar deireadh ag Tom Burke ag glanadh amach na bpíosaí go deas. Ach arís, drochphas ceart suas an taobhlíne. Agus sé an trua é mar bhí an chéad leath iontach, bhí coimhlint ghéar idir na foirne, bhí an pheil go maith ach is trua nár ghoill an leath seo chomh maith leis. Agus a gcríochnóidh Cill Mhantáin le tuilleadh scóranna, siod é Kevin O'Brien. Ah, Kevin, tá sé sin go dona ar fad. Agus ar ndóigh bhí seans ag Kevin ansin pas a ligint isteach in áit in áit dul fá choinne an phointe ach Bhí sé lánchinnte go raibh an pointe aige, déarfainn, ach ní raibh sé róchruinn leis sin. Bhuel, tá daoine tosaigh ag imeacht cheana féin, cé go bhfuil thart ar 5 nóiméad fágtha. Tá mé ag ceapadh go dtuigeann siad nach ngnóthóidh Ceatharlach an cluiche seo. Ronan Coffey. Fós aige. Fear curtha chun talún go deas aige. Seans ar scór. Ach, bhuel, níl siad ag dul i bhfad sa gcomórtas mura bhfuil siad in ann pointí mar sin a chur thar an trasnán, Anton. Bhuel, bhí Rónán ansin, bhí sé iontach míchruinn agus roimhe sin bhí sé ag tabhairt amach ansin do Kevin O'Brien, nó do Kevin pas dó ach fuair sé féin a dheis ansin agus ní raibh sé ní dhuine ba chruinne ná Kevin. Agus mar dúirt tú, ní rachaidh siad i bhfad muna bhfuil siad ábalta a gcuid scóranna a ghlacadh. Bhuel, pas isteach sa spás ach níl tada ann ach geansaí gorm. Barry O'Donovan anois ag iarraidh dul isteach san aicsean, an lánchúlaí. Suas na páirce i dtreo Gill ach ní raibh sé ábalta an ceann sin a choinneáil istigh. Bhuel, ar a laghad tá an ghrian ag scalladh agus daoine dath breá amuigh anseo inniu. Bhuel, mar deir tú, a Dharragh, d'fhéadfadh go bhfuil a spéis caillte sa pheil ag cuid mhór den tslua anseo. Tá cuid mhór acu istigh amach as an pháirc anois. Sílim go bhfuil siad den tuairim go bhfuil an cluiche seo thart. Ach ní hin é a bheas ar intinn ag imreoirí Cheatharlaigh. Beidh siad ag iarraidh leanacht orthu. Píosa deas imeartha ar deireadh anseo agus pointe an-mhaith. Bhuel, sin ruathar aonair an-mhaith a bhí ansin ar fad agus bhí an pointe is dóiche, bhí sé ag teacht ag Ceatharlach sa deireadh thiar agus sílim gurb é Anthony, Níl b'é Joe Byrne a fuair an ceann sin. Feicfidh muid anseo é agus sin é Joe a dhul isteach crua agus pointe maith faighte aige. An chéad scór den leath faighte ag Ceatharlach agus faighte théis 32 nóiméad. Agus is fada an achar í sin a bheith fanacht ar scór. Dá bhfaighidís cúl, bheadh críoch suimiúil ann. Bhuel, tá cúl a dhíobháil go géar orthu, ach níl fhios agam an bhfuil an acmhainn iontu cúl a fháil. Bhuel, an féidir le Johnny Nevin tada a dhéanamh? Bhuel, an-chosaint ar fad. Bhuel, bhí acu mo saorchic isteach ansin, sílim. Bhí John McGrath ag dul isteach agus níl fhios agam an bhfuair sé brú isteach sa droim. Bhuel, tháinig suas go dtáinig siad aniar aduaidh sa droim ar ceart go leor. Kevin O'Brien an geall seo agus, bhuel, b'fhéidir nach raibh feall tuillte ansin chor ar bith. Bhuel, sin an chaoi a bhfuil an cluiche. Cuid de na cinn a gheobhaidh tú, cuid eile ní bhfaighidh agus anois tá seans críoch ag Doyle. Tá sé sásta leis an bpointe. Bhuail sí an cúinne arís. Bhuel, bhí an-seans ag Trevor Doyle an geábh sin. Fuair Trevor cúl sa chéad leath agus ba cheart ansin go mbeadh dara ceann faighte aige ach rinne sé praiseach ceart an cheann sin. Kieran Kelly. Isteach sa spás. Cic mór ard trasna na páirce i dtreo Joe Byrne. Faighte ag Joe. Ar a laghad tá sé spáinte féin. Iontaíonn sé isteach go maith. Feall déanta ar Joe agus drochfheall ceart déanta ag Shane O'Neill air. Agus ainm Shane ag dul isteach sa leabhar nótaí anseo, táim cinnte. Bhuel, is é Johnny Nevin atá tagtha trasna chun an ceann seo a thógáil, tógtha go sciobtha aige. Agus í sin buailte ar fóraoil ag John McGrath. Bhuel, déarfainn go bhfuil beagmhisneach anois ag teacht ar Cheatharlach agus mar dúirt tú cúpla nóiméad ó shin, a Dhearaidh, tá cúl a dhíobháil go géar orthu agus muna bhfaigheann siad cúl gan mhoill, sílim go bhfuil an cluiche seo ionann is thart. Bhuel, dul isteach anois go Chill Mhantáin, tá John O'Keeffe ó Emmets Bhrí Chualainn. Agus tá sin gnóite go maith ag Barry Sheehan. Ach caillte acu. Seo le Johnny Nevin. Ag cuartú taobh istigh, níl duine ar bith ann. Agus ar deireadh caithfidh sé an ceann ard a chur isteach ach tá Barry O'Donovan ag fanacht fúthu sin. Breandán Ó hAnnaidh. Tá preab déanta aige ansin ach ní fhaca duine ar bith é. Agus anois Johnny Nevin. Seán Cavanagh. Amach ar an gcliathán. Sin é Byrne. Blocáilte síos agus í pioctha suas ag Brian Whelan agus glanta amach aige. Shane Nolan. Fada le Shane O'Neill agus anois go leor spás ag Cill Mhantáin ach cic mór fhada arís síos an cliathán agus amach thar an taobhlíne. Tá na ciceanna fada sin an-mhíchruinn ar fad. Cuid mhór rudaí ag dul thar an líne do na níl siad ag glanadh amach ansin agus ag iarraidh na tosaithe a chur ar an ionsaí. Bhuel, tá an 35 nóiméad caite anois agus. Ní dóigh liom go mbeidh John O'Keeffe i bhfad sa chluiche seo. Ceatharlach ag iarraidh, nó Cill Mhantáin ag iarraidh am a chur amú, cuirfidh sé a chonadaí. Ach ar ndóigh, is cuma le Cill Mhantáin ag an stáitse seo den chluiche. Tá siad ceithre phointe chun tosaigh agus Kevin O'Brien atá ag tíocht amach. Agus é ag treabhadh leis ó thosaigh sé ag imirt sa chraobh i 1988. Sin drochphas ceart, ach tá sí faighte ar chor ar bith ag Tony Hannon. Ach í sin léite go héasca ag Corden.